Sí, bon, esei ta algo ku kada dia ku pasa, ku ainda nan no por bai over na ekspandí e beach i pone e beach, ta e kos ta keda konta i nan ta keda tin daño, tin daño i na momento ku no tin daño mas i ku pasobra mi por duna un suma awe di kiko bo ta kere e daño lo por ta. Pero por ta si aki 6 luna ainda Natura no tin ningun aanlegvergunning, ningun dispensashon, ku tur dia ku pasa e daño ta oumentá. Nan wòrdu nan haya nan mes ku ahuste di interes, dor di e financier paso a tarda pa ekspandé e beach, paso ta parti di nan kondishonnan di finansiamentu, nan tin ku paga almacenahe di santo, pasobra ku nan tin santo kumprá i nan no por us'é. Dus, sí, e daño, tin daño i tin kaminda pa kana, pero esei no ta e, kon ta bisa, e meta di Natura. Natura su meta ta ofresé servisio ku el a di e beach na su guestnan. Mi ta kere ku sintando na mesa nos lo por evitá gran parti di e, mi ta kere no solamente e opstákulonan ku a krea, pasobra ku ainda nos tin hecho ku tin un rekisito di ta pidi un dispensashon kaminda no tin ni un maneho ni un LBHAM. Dus no tin un kaminda stipulá kon esaki ta sosodé. Ora ku mi puntra, ora ku nos puntra Varadero den pasado, e verplaatsing, a yega sosodé den pasado kaba, e manera kon e yerba di kaña ta wòrdu mudá. A yega sosodé den pasado kaba, i esei a wòrdu aseptá dor di DNM. I a yega di pasa e proseso kaminda ku nan ta bisa Varadero tende ora un biaha pa aña, ora nan tin ku hasi e limpiesa di tur e beach nan e yerba di kaña ta sali i e ta bin na kanto. Anto Varadero ta esun ku tin ku saka tur e yerba di kaña i bai kuné esei ta verwijderen. Anto den e kasonan ei sí, ta Varadero ta esun ku ta solisitá e ontheffing i e ta hañ'é un dia despues ku solisit'é pa e por hasi clean up di beach. Pero e beach ta un tereno ku ta keda di gobièrnu. Ta DOW ta esun ku ta beheer e beach. I semper, semper tabata tin boluntat i semper Natura a bisa di ta willing di ta sinta na mesa. Es mas, Natura den e proseso maske ku ta den korte, den e periodo di aanlegvergunning kaba pa optené aanlegvergunning ku el a bai korte vários biaha. A sinta despues ku outoridatnan vários biaha. Anto semper i tabata den huntu ku tin biaha riba invitashon di gobièrnu mes tambe a sinta tantu ku DEP, DOW, DNM, pasobra nos tabata konsiente, Natura tabata konsiente ku tabata tin i un lei nobo ku ta ROPV, ku mester a tene kuenta kuné i kaminda ku ROPV no ta el a laga sierto tema áreanan hopi habrí, sierto onderwerpnan hopi habrí, e tin hopi loose ends. Kiko ta pasa ora un aanlegvergunning vense? Bo ta pidi un ekstenshon òf bo tin ku pidi un nobo? Ta konan ku ainda no ta duidelijk. Dus nos ta konsiente ku tin un lei nobo i tin awor ta tin e novum di un ministerio, dos diferente ministerio, infrastruktura i naturalesa. Ku antes semper tabata pasa via un solo ministerio. I ora ku bo entreg'é na DEP, DEP mes ta zorg pa bai DNM. Anto awor ku bo ta wak ku Natura bira víktima di e hecho ku e komunikashon entre departamentonan no semper ta optimal tampoko.